Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya kedatangan pada motor Satria FU ya, yang keluhan orangnya ini klaksonnya dia bilang tidak bunyi ya. Jadi saya on dulu ya, saya tes ya, klaksonnya tidak bunyi, tidak berfungsi lagi klaksonnya ya. Jadi tidak akan bunyi klaksonnya. Jadi saya akan buka dulu di bagian batok. Lanjut, saya akan buka dulu batoknya ya. Saya akan buka dulu batoknya. Buka dulu. Ya, saya akan buka batoknya kunci 10T. Saya akan buka dulu di bagian klakson. Ya, saya akan setel di bagian bautnya ini. Kemungkinan dia akan longgar atau bagaimana, makanya tidak bunyi di bagian klakson ini ya. Jadi ya, saya setel bagian klakson ini, saya setel bautnya. Mungkin dia sangat longgar atau kurang saya setel, jadi makanya dia tidak bunyi di bagian klakson. Jadi saya setel bagian baut atau modnya ya. Jadi saya on dulu ya, saya on. Saya akan tes ya, sudah bunyi bagian klakson. Jadi saya akan paksa. Sini ya. Jadi saya akan tes klaksonnya ya. Jadi bunyi klaksonnya ya. Ya dulu video ini saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe.